ikkagi Ustaalia Juha piisavalt hästi vahele, et piisavalt hästi vahele, et Teemel on palli nii küüdi ja tulema! Ei! Kas tuleb veel midagi? Tarvo Teemel viskab kõigepealt külje Audi! Seal on olemas Aitspurja ning päravest lööb Vladimir Voskobojnikov ära. Vettel läheb läbi, Voskobojnikov on ees ootamas. Ja tuleb ära 4-1 Vladimir Voskobojnikovilt. 24. minut. Voskobojnikovile tundub esimene ära või treeningu liigas. See on lõuval kui minut. Jah, nii on. Haarini poolt näeme veel siit täpne sööta, milline rünnaku lõpetamine Vladimir Voskobojnikovi poolt. Siis see sama Kirill Nesterov äärepeal on olnud ka tõesti hea. Voskobojnikov 4-2 84. minutil ja see võib olla nüüd küll otsustav. Ma usun, et ongi, aga kõik jälle sealt Nesterov hästi liigub sealt sellest puntrast välja, kus pall on ja Flora mängijad oli see Aalaja, kes tegelikult oleks pidanud aga kaasa liikuma. Ja kahe mehe vahel defekselt mängib noorukase Samenkovi üle ja sendetus värav ette ja Vladimir Voskobojnikov on seal ja 34. minut ja 1-0 on läinud Infonet juhtima Vladimir Voskobojnikov. Saab pikendada ja Voskobojnikov saab joosta ja minna ka värava peale Voskobojnikov! Ja ongi kõik! Ja ongi kõik, sellega see asi lõpeb!